sudah mendari langit parboga sotari itu dan sumpati dia tahan tanenggan rohani alaisa sudenai sakap ni rohatai gabe songon di pido di hos ni hari tarunduka pido datulani nasu bejar papuasa tuho isedona sala isedona aku masih Mercedes berarti bukan Narka pengatur sekarang kata tahu. Allah sakap ni garis songon di pido di hos ni hari Seluruh